dwi angen cael fy ngheg. Fel proper shut up. Serious, dwi fel rhyw plentyn bach sy'n newydd ffeindio oedolion sy'n bodlon gwrando ar y holl synnau ryfedd sy'n dod allan o'n ngheg. Y synnau di-ddiwedd, di-ddim, di-baid. Cai Hilened. Sneb eisiau clywed ti'n dyfynnu randomers ar TikTok neu'n siarad am sawl paned ti'n llyfed mewn diwrnod yn y swyddfa. Neu'r amser na nes ti glychu dy hun yn y cyw yn aros i Ben Elton o nodi dy lyfr. Dwi'n dal i gwestiynu os ta'r hyd y cyw neu y nerfs o ddafau. Y nerfs sy'n byth rili'n tawelu. Ond mae'n anodd peidio chwydu'r holl geiriau gwag i fyny, ei chwydu, ei poeri a byll yn cyn ôl. Ac yn lle hynny ei dympio yng nghanol y cerdiau nefro fe efa neu'r bricks drunk Jenga. Yn enwedig pan mae gweddill y criw fel gymaint i'w gweud, gymaint i'w holi, i'w gyhoeddi. Dechreuodd y noson gyda Emma yn siarad am ei thŷ newydd. Ac yna Alice gyda'i modri newydd gan Owen. Ac yn ola Fflir ei swydd newydd. Gan bawb rhywbeth i ddathlu ar wahan i fi. Mae bod yn degeiniau'n weird, yn dweud. Mae strwythur yn bwysig, achos i chi wedi treulio holl bywyd chi yn dilyn strwythur penodol bywyd. Mynd i gylch meithrin, mynd i'r ysgol gynradd, ysgol uwchradd, a wedyn mewn sawl achos y chweched a'r brifysgol, ond wedyn ti'n yn rhydd i ddewis trywydd personol dy fywyd. Ond be os ti'n gwybod beth ti eisiau? Be os ti'n gwybod beth yw'r trywydd cywir i ddilyn? Be os ti'n dilyn y trywydd anghywir? Os ti'n troi nôl? Be wedyn? Ti'n sownd? Yn sownd, yn limbod ei geiniau tra bod pawb arall yn symud tŷ neu'n dyweddio neu'n cael swydd newydd. Weird, yn dweud. O'n i'n rili agos i gadw gatra. Mae popeth yn ei le, y tŷ, y housemates, y gelfi. Ond wedyn mae bywyd yn joio taflu pethau yn ysgol at y tŷ, yn dweud. Salwch. Fel salwch sy'n dylorio. Fel salwch sy'n dylorio gymaint dim egni dy ti i wenu. A oedd e'n rwydd ildio i'r salwch a gadael i bopeth ymchwel yn amgylch chi. Nes i ddim symud. Dim symud o gytra, o'r soffa, o'r gwely hyd yn oed. Am gyfnod hir doedd ddim byd yn bosib. Dim hyn o rolio i ochr arall y gwely. O'n i'n sownd. Yn sownd yn fy mhen. Methu gweld pa trywydd i gymryd. Cywir neu anghywir. Nes i bethau newid. Nes i'r corff a'r meddwl dechrau mendio a dechrau deall bod modd symud ymlaen. Falle ddim yn yr un ffordd ar gweddill, ond ymlaen be bynnag. Ymlaen ac ymlaen ac ymlaen. Ond o symud mlaen mond yn bosib achos nhw. Achos y ffrind sy'n newydd brynu tŷ, achos y ffrind sy'n newydd ddyweddio, achos y ffrind sy'n hefo swydd newydd. I guess y peth pwysicaf i sylweddoli a i cymryd cam yn ôl i gofio a myfyrio bod pawb yn teimlo fel un ar ryw adeg, yn teimlo ar goll a ar ben dy hun,
Ond mae'r pobl ar dy amgylch yn bwysig. Nhw sy'n barod i gefnogi, i helpu, i ddathlu, a nhw sy'n heddi cael ei ddathlu am fod yno pan oedd neb arall. Cymaint ma ymlaen pawb arall yn codi ofn o'na i, dwi wir yn balch dros nhw, a balch mod i yma i allu'n dangos hynny, yn gallu dathlu bywyd gyda nhw, y bywyd di-strwythyr, di-derfyn, di-droi nôl. Iechyd.